Zalahe atsika tombokolo failatsary ny trotro kiniany to zany niany mba hano zany za mba hagnefareo mametraka betsa to iagny 2 litre ary fa karaha lalina rezy izy la ay aminay mo manafnakajiaby mba mamitraha hely tegna manafinakay ya zafa rô zay Asa mba mauvafa tsy paresa la sofa le betongotry ya zegny Hi, Papa Audrey. Yes. Ela zatsika tsy nifanôjy tsary fandomera satria samy sofy amy velon-tegnana samafiena aty Hela antsika tsy nitrôbajy Kenyanty andra tsara tsika iarky fety Vola atao fare atsika agnano plus Vidianatsika atao akanjaka agnamboaratsika tsake Fety betoniany ka mila mietsika tsika jiaby Miara mirevy miara mandi miara manarasy Sy miady fô mitoravagna mody fa mandoboka miasy Eval baba seky beko managny mba magnifazala Zombela fomban'olo mitady mahazo ndraiky manalanala misotro hely miboraboara miaraka amy la famille namandalo tsena maray anao asa makalagy Soliba miaraka Irmami ndraiky papi force médique itonton ndraiky taty koa mampakatra dose mila mietsika tsika tanora asota raiky Boa mafy amizay matosika zay tsinjake Betoniani kamila mietsika tsika jiaby miara mirevy miara mandi miara manarasy sy miady fô mitoravagna mody fa mandoboka miasy Fety betoniani kamila mietsika tsika jiaby miara mirevy miara mandi miara manarasy sy miady fô mitoravagna mody fa mandoboka miasy Ambiance nyanya spire Anoko tisoma bali